Oddio, questo è... Mi sono creato, ne hai messo il scavato, mi sono che... Ah, mi sono scavato. Raspide. Yeah, su, mi spanno il primo sul... Poison it, radiation it, su che stessi fatto. Mi spanno il spoletto, mi sento che... Terve il terreno, su che stessi fatto. E poi mi sento che sad mingi... Mingi zit, si tex pelle raffa, guarda, spanno di smingi luxus ma fatto. Poi mi sento, sai... Ühe drone ja ühe printsessi ja siis silki kombi vaata. Tead küll. Jah. Ja vaata, checki ma võin näidata sul. Checki. Nice. Nüüd on mul sellist asja vaja nagu API. See oli siis nii, okei. Okay. Võtta tagasi. Oh my god. See on jõhkrat asju vaja selleks. Nüüd on vaja mingit source'i, millega saab energia source'i vaata. Teeme siis... Vaatame engine. Mis on engine siin on? Teeme näiteks perega... Siukse. Selleks saab vaja siis ütleme, et... Kaks pistonit, ainu. Ironit panna. Ma ei tea, ma siin... vist on kuskil. Cobblestone on või? On. Nii. Ja mis veel vähem? Iron. Ups, nii. Pooled hetkel. Nii. Nüüd näeme kiirelt kaks pistonit siin. Nii, kaks pistonit, siis on vaja stone gear'i. Sandi on, Sandi. Gearid vaata, tead küll, noh. Amma sa vaatad. Sandid on siin sama. Mingi ta olen. Viljaks sa oled jäänud magamisega. Nii. Sand. Okei, nii. Kaks engine'it olemas nüüd. Jah. Rekordid või? See rekordi või? Pohku, ma olen rekordinud. Jah. Arvad sul arvutel enda põhku. Ota nii, mis me hakkasin tegema? Magama minema. Hakkasin minema magama. Kaks engine'it on olemas enne. Nüüd on vaja sellised asja nagu squeezer. Tin
bronsi vaju, oh, ära hakka pihta nüüd. Kuule enam ei rekordi ju. Miks? Lambist läks puhtelt jooksma. Ma rekordin küll vist, mis järk on. Ma ei tea. Ma veel rekordin, veel rekordin. Ma tuli tagasi. Korraks olid mingi kõik tõkked vaata. Nüüd jälle, jälle ei rekordi või. Ära hakka. Ma pean vist korra pausil panema. Nii. Nüüd ma loodan, et ma nüüd rekordin enne. Mis ma nüüd tegema hakkasin, ma ei mäleta. Bronze hakkasin tegema. Jep. Bronze minu arust nüüd saab siin niimoodi teha. Ei pea enam tastiks tegema. Kopperit see üks asja on või? Kopperit vist ei ole. On. Kui sa ei võtanud neid mesilisi või? Ei. Ma ütlesin sinu võtja. Ei. Aga seda hanikanda ei ole. See minu käs. Oota, aga kui kopperit ole, siis ma pean tagasi minema. Jep. Pärast peab mingi sugus asja tegema nagu eraldi chestid vaata. Lest leiaks üles asju. Kõde uks? Okei. Kuha siin. Ma vaatasin kumb selle uksesel palun. Kadus ära lambist või? Ei. Sahin kadus ära või? Mhm. Ole väiseks ikka. Ah, fuck, piime välja, sest teeme kerged sleepid. Võtme. Pikutada. Mhm. Oh. Lambis mõtlesin, et on mingi 64 canning machine. 64 canning machine. Kõige mõte. Ikka ühtub, jah? See on see algat värk. Mhm. No, uksest ka läheb välja ei saa vaata. Oh, fuck, Creeper. Fuck. Veel üks, kaks. Tavai. Kus sinu sai, see ei mäletada? Kuhu? Alla. Ma panin kinni sinu koha. Fuck, juhu. Kus see oli muidu? Vaata. Siin samas maja alvelt ukse all. Ma leidsin. Siit sa vist tulid üles täna, mis hukkab enne. Ma ei tea. Mis teeme? Ma pean chati kinni vist. Miks? Ma ei saa rääkida enne. Miks? Ema läheb magama või? Jah. No ta või. No ta või. Aga kuuled tänel või? Jah. Sa võid niimoodi panna, et sa ei räägi vaata. Jah, ta ei. Siis ma saan vähemalt sinuga rääkida. Ta ei.
aga veits imelik on tegelikult neid mängida enam . jah . siis kui ta nagu räägiks ometi , räägi lihtsalt ja siis mingi vend lihtsalt vastab sulle chatis , noh , täitsa haige vend . ei , kapperit ja siukseid asju ma ei leia . no jaa , aga tavaliselt ma ei räägi lihtsalt , et au Tanel , mis teed , tšeki seda näiteks . no mis mõttes , mis siis no, ? okei okay, , las ta olla . ahah , jah . kell on 14 , vaata . siin ma leian mingid taimedid ka , vaata , tšeki nüüd , ma davai , ma lähen . häh ? Level 14 , mitte kell 14 . oh , kuule ta  mul ei ole tortsi ju . on natuke , nüüd on . ei cheat'i , kuidas ma cheat'in sul ? sa ju näed , kui ma cheat'in . sa peaks lihtsalt cheat ima , ma ei ole mingi cheater kutt . Cheater kutt , sina oled siuke cheater siin . mis mõttes , noh ? sina võid rääkida , ma ei või vä ? ma ei räägigi . jah . aa jaa , siin on ju minimap ka ju , ma saan siin värki-särki teha ju . ma näen ju , kus igast need keevid ja möllud on . hiinakaid vä ? jah . oih sa kurat , tuli laeva nüüd . oi , nüüd tuli jälle . issand , jälle tuli . miks ta sealt ? mapi peal ei näita , et seal laevad on , aga neid ikka tuleb , vaata . joodikud . ma tean jah , et see jõhker troll on tegelikult . jälle , jälle . nüüd ma teen ühte trikki , teen hästi kiirelt . ai , fuck you , ei saanudki teha ei . kui ma saan , siis sa kuuled , onju . siis on väga hea ju . siis suhtes nagu vahest peab surma ka ikka saama . Death count peab üles minema . on .
jõhker lihtsalt. See see on. Ferrous. Nikkele. No jah. Nikkelne. Oota, emmal puhtadaks selle jooksma. Mis selle rekordi mis kukud on? Mis back? Mis mõttes mis back, näe? Mis see nüüd nagu tähendab peaks, näe? Aha, jah, jah. Tead, mis värk on või? Ma suku tunne, et... Ma ei viitsi rekordida, sellel kui ma siin mainis olen, viitsi jama on vaadata niimoodi. Lammest mingi vend lihtsalt mainib ja räägib oma ette. Jah? Ma tean siis, et ma olen tagasi siis, kui ma olen... Mul on mainitud. No nii, nüüd oleme tagasi õigel planeedil, maa peal. Tanel karjab seal kass, kass, kass. Ilus kass on seal, pidi olema. Tulen, Tanel, ma tulen kalaga. Ma tulen juba. Au, pann, Tanel, võta. Davai. No problem. Nii, nüüd siis saame selle mõned kopperid jälle. Et... Bronze on täiega, nüüd saame 8 bronze kokku. Teeme süks asja nagu... Süks, sturdy casing. Nii. Kiisupuheg, mida vaja. Squeezeriks oli seda vaja, jah? Kaks seda ja kuus tinni. Tinni. Ja kaks klaasi. Nii, teeme valmis selle. No nii, nüüd on squeezer olemas. Läks paasti või? Ei saanud või? No okei, no okei. Järgmise kogu kõrraga saad. Nii. Squeezerga me saame siis seed oili seedidest välja pigistada. Nüüd on veel vaja siis engine'id. Kaks engine'id. Jah. Siis oleks kahte leverit vaja. Näed, kui see tehtigi. Nii, okei. No jah. Taad veel kala või? Oh, kass! Maja ees on üks kass ju. Ta võidad näha, kuidas esimese korraga saab või? Ai, maha ma jäin.
au , Kala Tanel , tahad vä ? Tahad vä ? Tanel ? Ei taha vä ? Ma olen ise siis . kass . tule kiirelt nüüd . nägite neid jah ? Nii tuleb teha . tule nüüd , kass , tule tuppa , tule tuppa . nii , kaks kassi olemas . aga nii , nüüd paneme siis masinad püsti . oo , Tanel , kuule tee . Tanel . see . et ma teen siis mingi selle tagumise ruumi teen machine'i ruumiks või ? Davai . pane siis katus ka pärast sinna peale . nii , paneme siis selle squeezer paika siia . oleks siis nagu engine'id ka . nii , oleks engine'id . mõlema poole leverid . ja ta on vaja siukest asja nagu tin can'i . Tin . tin can käib niimoodi . niimoodi jah . tin . ta ei kambi . siis . kooli ka vaja , täiega koolina . siis tal on rotti pooled . siin polegi üldse midagi . siis ka pole midagi , kõik kool on ära raisatud või ? täitsa tainad . nojah . siis on siide vaja , siide . ei olegi või ? nii , paneme siis siia neli sinna . siis lähme vaatame siidiahili . aga Tanel , mine koli teise tuppa , siis saad rääkida . no vähemalt sa öelnud midagi . no ta võin . mis see on ? Corn kernel , vau , ma näin siukest asja . muusikat tahaks ka panna tegelikult . oleks päris hea .